Sapu guys. Ekspektasinya kurang hari ini. Standarnya nggak dengan baik. Jadi trip kali ini kita mancing secara manual. Ya kita percayakan sama Allah lah supaya kita dapat hasil yang baik. Dan ikuti terus trip mancing kami kali ini ya. Oke. Beres tali pancing saya. Mudah-mudahan malam ini strike. Oke, kita coba berlabuh dulu di sini, coba tes. Mudah-mudahan mantap lah. Ketemu BW sambung. Mardi strike. Strike. Kerapu guys. Kerapu guys. Barusan strike kita. Kena tali ya bro. Tunggu tadi itu aja. Yo. Kena enggak tali. Mbak Cinta kita kek buka puasa lo. Buka puasa lo, oi. Buka lo. Puasa deh. Puasa, nggak buka lo lah buka. Kita buka puasa lo. Halo. Kita buka puasa dulu guys. Nih bersama kawan-kawan saya nih. Puasa baru buka nih. Nah, ini Pak Eki juga nih. Halo, halo Pak Eki, kita buka puasa dulu Pak. Puasa dulu kita. Nah, kita buka puasa dulu. Nah, ayo, mari kita buka. Nah, inilah guys tempat lokasi kita mancing di daerah Tanjung. Nah, ini kita buka puasa dulu. Hah? Alhamdulillah gitu. Mudah-mudahan malam ini kita banyak dapat rezeki
Sambil buka puasa. Buka puasa guys. Langsung disambar. Cari sensasi. Kita lihat ikan apa yang dia dapat. Mudah-mudahan ikan bagus. Makan dulu. Kita buka puasa. Mantap. Kelinci. Kelinci. Good. Tak senardi yang dapat. Kelinci. Ya. Alhamdulillah. Rezeki anak soleh sambil buka. Ada ke? Sayur bulan yang terang guys. Dan halo guys. Alhamdulillah guys. Kita mendapatkan kelinci. Ya, ini support pertama. Mudah-mudahan support selanjutnya bisa lebih baik dari ini. Amin. Amin. Mantap. Hai. Oi. Lagi makan, buka puasa. Memang puasa betul ya. Alhamdulillah. Kita dulu guys.